hnangv taux wuov daaih naaic mingh yaac hnoi taux nor hitv haaix zanc kutv taux naaic, guoqv naaic jauv hlen hnangv. Meih mbuo nyei fai? Meih gauh henv oc naaic. Hnoi hopv duqv yaac hnoi, hnoi gorngv meih daaih hnangv nor. Mv buatc ni, meih njiec ndau ndiev maiv kangv laangz mangc gaax, maaih gaax naaiv wuov deix meih dorh gaax mv buatc. Zeiz nyei, naaiv gorqv yie hiuv duqv yie haih funx nzangv. Mangc gaax dauh wuov daaih naaic mingh yaac hnoi taux nor hitv haaix zanc kutv taux naaic, guoqv naaic jauv hlen hnangv. Jiex sin aqv. Wuov, jiex sin aqv. Jiex sin aqv. Heuc daaih daaih hnangv jiex sin aqv. Heuc mbu'ziex mv haih jiex sin. Jiex sin. Meih dauh auv meih, meih muonz nyei fai? Meih gauh henv oc naaic. Hnoi hopv duqv yaac hnoi, hnoi gorngv meih daaih hnangv nor. Mingh weic. Meih henv aqv. Gorngv yie ganh meih naaiv mingh weic. Yie zanc yie naaiv. Hei, taux naaic ga'sie biaux mingh zien fai mv buatc nzuonx. Ga'zien zueiz dauh mienh cingx hopv deix diuv nquin, ga'zien mv benx naaiv mienh lorqc naaiv. Ga'zien. Gengh duqv. Zuqc mingh mangc gaax lorz ninh, tov mbuox ninh, mbuox ninh nzuonx hnangv baac naaiv. Ganh yiem haaix nor nziex mv duqv lorqc naaiv. Dauh gorx aac, yie naaic gaax duqv a'hnoi caux ih hnoi gorx meih mv buatc nyauv jiex ndau. Meih caux naaiv lorz mienh auv aqv. A'hnoi gorngv deix waac nauv horpc ninh zuqc biaux mingh mv buatc nzuonx aqv. Mv buatc ni, meih njiec ndau ndiev maiv kangv laangz mangc gaax, maaih gaax naaiv wuov deix muoz-doic buatc mv buatc. Mv kouv lorqc. Yie ndau nziex mbuo, caux mbuo duqv a'hnoi caux ih hnoi mv buatc nyei dauh auv jiex ndau ga'hlen fai? Zien. Ov, naaic maiv duqv naaic nyei. Nyei gu'nguaaz dorh mbuo muoz mbuo oc. Ov, muoz aac, muoz dorh yie, naaic gaax muoz duqv buatc yie a'hnoi caux ih hnoi buatc yie dauh auv jiex ndau fai ni? Yie dauh auv, la'maah deix, la'maah deix, maiv duqv mienh nyei hoc aqv. Nzeic hnangv muoz meih nor. Nzeic hnangv yie nor. Yie duqv buatc mv buatc meih. Daaih yie hnamv gaax nyei. Naaiv, hnamv naaiv, nzeic hnangv yie. Jangx duqv aqv. Jangx mv duqv aqv, gapv go loz naaiv. Hnamv naaiv, maaih camv, nzeic hnangv yie nyei haaix jangx mv maaih nor. Mv maaih lorz gaax duqv buatc fai oc. Cien ninh ganh nzeic gorngv zaqc maaih hnangv nor. Ninh gorngv hnangv nor. Ninh gorngv mv baac yie dauh auv hnangv loz naaiv, hnangv loz naaiv, hnangv mbenc naaiv deix, siev mingh mingh oc, mv baac naaiv mv buatc, mv buatc. Saa haaix ndau yaac mv buatc naaiv jiex kouv cun aqv naaiv. Mienh maah hov, mienh maah aac, meih yiem haaix, meih yiem haaix, meih gapv nzanv, meih yiem ndo, meih yiem liangv, meih yiem hlang, meih yiem aiv. Yie laengz jiex, yie mv mborqv meih, yie mv mborqv zinh, yie mv hopv diuv. Ov, ga'sienx, duqv lorqc, mbuoqc mv duqv aqv. Ov, mv duqv naaiv. Daaih loh. Deix maaih mv maaih dauh yungz. Auv yaac mv lamh kaux, gu'nguaaz mv lamh kaux dauh, auv mienh nduov hnangv. Maiv duqv. Ov, ninh maaih haaix nyungc faah nor. Zoux naaiv se maiv maaih gorngv nor, mingh tiux hnangv, zoux ga'naaiv hnangv sic naaiv. Yie haiz nzauh haic, lorz mv buatc nyei auv, yie haiz mv faanh aqv. O, zien gorngv meih buatc nyei auv lorqc. Meih auv haaix nor nyei? Nyei auv mbaeqc nyei hlo lomh naaiv, hnangv mbaeqc naaiv deix, mbaeqc cuiv mienh lui-houx aqv. Hnangv nyei huaav dorh mienh maaih mbuoqc wuov dorh mienh nor. Hnangv lomh naaiv, hlo lomh naaiv. Se hnangv huaav dorh mienh maaih mbuoqc wuov nor. Se daaih yie hnamv gaax, taux mv buatc nor naaic. Yie gengh mv taux naaiv yaac. Naaiv mv maaih gorngv, yie maaih zeic mbuox meih. Yie maaih zeic mbuox meih. Zien. Meih gaax jiex mingh, yie maaih zeic mbuox meih. Yie mingh dorh jienv meih mingh lorz gaax. Meih gorx nyei mbuox heuc naaiv nyei? Yie heuc San Du nor. Heuc San Du. Mv zeiz San Du aac, zoux baeqc gorx, zoux baeqc zuov haic yie nor, San Du aac. San Du nyei. San Du aac. San Du. Naaiv nyei, meih gorx, gan jienv yie mingh zanc naaiv mingh lorz buatc meih auv, buatc se buatc, mv buatc se baamh mouc mv duqv mbuo. Ih zanc naaiv maaih auv camv, maaih sieqv camv mv maengc ndau zungv maaih. Zien maaih auv aac? Zien. Yie haaix ndau? Yie mv maengc. Yie mv maengc? Gorngv cuotv daaih yie maiv nyanc. Mv zuqc haaix nor zoux, auv mv maengc. Daaih yie oc. Zoux naaiv. Diev buatc mi'aqv. Huaav ni, maaih dauh sieqv huaav ni. Se nzueic yaauc dingh aqv, dauh aac. Maiv gorx aac. Huaav dauh auv, ninh hitv naaic, ninh yie naaic, ninh hitv yie koi za'eix daaih yie njaaux meih corngv naaic mbaeqc. Mbuo corc auv mbuo nongc naaiv, nqorngv famv maiv zeiz nongc meih naaiv. Hnangv naaic. Naaic mbaeqc, yie koi za'eix naaic mbaeqc, yietc dauh mbopv maeng hnangv. Mbuo nyei mbopv maeng. Ih hoc naaiv yie koi nyei za'eix, meih, yie naaiv maaih yie koi nyei za'eix, yie mbuox meih oc. Ndorpc juv ndorpc ndiqv ndorpc zuqc aqv. Baac kaux maaih dauh muoqv nyei, maaih dauh mv zeiz yie gorx zuqc ndorpc corc hienx caatv naaic. Yoh, meih muoqv meih baac guai, baac njang-laangc, meih doqc sou guai, zeiz nyei? Zeiz nyei. Da'yietv naaiv funx nzaangc, mv zeiz funx juqc orv wuov. Zeiz nyei, caux naaiv gorx yie hiuv duqv yie haih funx nzaangc. Nyuoqv meih muoqv meih jiex funx kang sou oc. Mv gunv gorx funx haaix kang heh, yie cingx funx duqv haic. Yie heh, yie heh. Wuov yie funx, muoqv meih jiex funx gaax, yietc juqc i waeqv duqv mbu'ziex? Yietc juqc i, yietc juqc i waeqv duqv biaa, mbuoqc biaa. Mbuoqc biaa. O, zeiz aqv. Meih muoqv gengh guai cung aqv. Nyei yaac naaic nzunc muoqv nyei, yietc juqc muoqv nyei sổ điện thoại waeqv duqv mbu'ziex? Yietc juqc nyei sổ điện thoại. Mbuoqc nyei sổ điện thoại hnangv daaih gorx buatc. Mv zeiz lorqc, yie gorngv nyei muoqv nyei sổ điện thoại waeqv heuc haaix naaiv nyei? Orv, gorngv nyei sổ điện thoại waeqv yaac gorngv zaqc mbuo lorqc. Nyei dauh muoqv yie tov sổ điện thoại. Zorqv daaih nyei. Naaiv, mbomc an jienv naaiv. Bun norm meih muoqv oc. Nyei, diuh hnoi meih muoqv meih duqv kungx nyei, njiec ndiev se ndiev guangc yie gorx nquatc meih muoqv meih mingh hopv wuom oc. La'bieiv nyanc nor, nor jienv aqv. Baac kaux zuqc nyei muoqv dauh hnangv, kaux mv zuqc nyei zorqv zuqc guanc nzengc. Nyei muoqv ziangh duqv nzengc, njang-laangc maaih hnangv jaax guai nor, muoqv yietc dauh nyei guai. Mv baac nyei muoqv maaih deix yie funx nyei gaux. Duqv funx heh, funx haaix funx? Muoqv maaih deix yie funx gaax 5 caux 10 maiv duqv mbu'ziex? 5 caux 10, 5 caux 10 maiv, mbuo 100 hnangv. Duqv 100. Nyungc nyei, yietc caux muoqv nyei sổ điện thoại maiv, duqv dangh haic. Ih hnoi kungx duqv deix ga'naaiv hungx daaih tov mienh zoux ndeic haaix mingh nqoi. Mingh. Tov duqv ninh sou điện thoại. Ih hnoi kungx buatc zuqc ga'naaiv hungx, yie tov ninh sou điện thoại hnangv nor. Hnangv naaiv nyei mbuo zuqc ga'naaiv.